Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, iqnan khawf tiqpov, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf naeq-aer yamawr jir, dawqtmr dawq nar yamr taf-eu gharduq, bae-euq yawsanr pyeuf-eu daefluf-eu Aqda Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, aryamq heu yamq-eu lafkhoer aqdui tiqkawv lof-aer yajoer-eu heu-aq, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr mirnae maqngeur. Miqyaer-euq nuinoeq, Miqyaer-euq nuikhanr-euq baqdanae, aqdui yajoer-eu jeq pyeuf-awr nae, iqnan yangaeq-eu jeq khawf, Miqyaer aqyawf nae aqduimaf khaertaq-euq dawqdeuq-anr ghoe-awr nae aqdui yangaeq yatmr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, aqgeu gar jawrluf-eu khawf, Yeqsur Kali-euq lafkhoer maqngeur nar, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer-euq lafkhoer, tiqjur paeya, tiq maernmr taef-aer pyeuf-awr nae, yawdaef daefluf-eu mir-aer, aqgeu gar jawrluf-eu khawf, aqkaq tserkaq tiqkaq pyeuf-awr nae, aqgeu gar jawrluf-eu maernmr cawq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq yapuq-eu heu-aq, Miqyaer yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-eu baqdanae mae. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer aqyawf aqdui-anr maqbi daef maqbi jawr naeqlaf-eu, Miqyaer aqyawf aqdui-anr ghaq maqbi naeqlaf-eu lawnmr-aq, iqnan aqdui heulof-aer joer-awr nae dawq ngaeqcawq-eu, dawq ngaeq dawqtmr mr-eu gharduq aqkawr maqjav. Khoeruqtaf, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq maqngeur, Miqyaer-euq nuinoeq, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr maqngeur, Miqyaer-euq nuikhanr laer aer-eu teu-aq, aqdir aqmar tsawrhaqzaq-anr bae ngae Miqyaer aqyawf aqghaer arnav durni bae-eu lof-aer, iqnan aqyawf-euq dawq heudeuq tsawrhaq yawqghaq navluf bi gaq mawf-awr nae, tsawrhaq yawqghaq navluf bi narhaq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer, Miqyaer aqyawf aqduimaf-anr khaertaq-euq gar heudeuq-anr aqdui aqjox mr nmr, aqjox jan nmr. Arlawq, ya aer nar, iqnan aqdui ghawqmya pov, Miqyaer-euq dawq narhaq ma laer aer khawf ghawqmya pov, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq gar khawf maqdur laer, tiqpov nav nar narhaq gar dur laer. Aerkhawf, Miqyaer nae aqdui-anr khaertaq-eu jeq-anr, aqdui-anr maeqtaq tsovtaq-eu jeq-anr, aqdui yawmuiq paq maqnarhaq geuf-a. Teumirnae Miqyaer-euq lafkhoer aqdui yawdaef daefnya uqtaf, Miqyaer-euq dawq-anr maqnar hageuf-aer maqya ghaeni-euq gharduq, iqnan Miqyaer-euq Jarlif-anr ghoe-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq mirtsaq khoertav javluf mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq ghawqmyani Miqyaer-euq dawq-anr tsawrhaqzaq nae noeqdov-euq, tsawrhaqzaq nae bofdov-eu laer taef-aer javluf gar yagaq luf ma lawr. Aqdir ya aer nar, Miqyaer-euq dawq laer aer-aq, tsawrhaqzaq nae noeqdov-awr, tsawrhaqzaq nae bofdov-eu jeq pyeuf-eu maqngeur. Miqyaer aqyawf nae-euq mqga mirbir sheuqle nar, ngaeqtaq-eu dawq, tmrtaq-eu dawq pyeuf mae. Teu baqdanae iqnan laer aernya aryamq heu yamq-anr, aqdui Miqyaer-euq dawq heudeuq-anr aqdui yagaq ni-euq gharduq, Miqyaer aqdui-anr aqkawq-aq bifnaeq laf-eu mirnae, heu gharduq khawf Aqda-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq dawq heudeuq aqdui-euq khoertav javluf ngae, aqjeq nga laer aernar, iqnan uqdzan khoerlof taqlar ma. Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer maqya ghaeni yanr-awq. Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer maqya ghaeni yanr-awq laer, aqdui uqdzan taq-awr nae dzawgeuf lar kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer heulof-aer boftaq aertaq-euq gar aqdui yamawr mae. Aqjox-aer boftaq aertaq nga laer aernar, heugar uqshoe uqdzan taq-eu lof-aer durni, iqnan aqdui dzawgeuf paq-aer ghae, aqdui sharnoeq paq-aer ghae, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer maqya ghaeni yanr laer aer ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-euq dawq laer aer-eu teu-aq, iqnan aqdui-euq myav-anr mawrlar-awr nae, iqnan aqdui siqnya lar ngae taef-aer, aqdui-euq maeqshi heulof-aer jav-euq maqngeur. Mirtsaq khoertav tiqjeq maqbae-euq minav-aer, mirtsaq khoertav tiqjeq maqbae-euq minav-aer, mirtsaq laer maqsheu le minav-aer, mq laer maqsheu le minav-aer, Miqyaer-euq dawq javluf mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq maqtaq-aer, iqnan yawdaef daefluf gar yamawr-eu mirnae, iqnan Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-aq, tiqjawr-iq tiqjeq maqjav le minav-aer daefluf jawrluf-awr, aqyawf khawf aqdir aqmar daefluf-eu Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, tsawrhaq ghawqmyani-anr ghawqshaq gaq-eu mir, Miqyaer aqyawf-euq dawq aqdui jawrgar bijav le mae. Teu baqdanae, dawq heudawq-anr ghoe-awr nae aqdui ya aer nar, dawq heudawq-anr ghoe nae aqdui ya aer nar, Jarlif-eu lafkhoer, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 1, yawzaq 1-eu lafkhoer, mq hawr-eu mir maqsheu le minav-aer dawq jawr-euq mae. Dawq khoer Miqyaer naeq-aer jawr-euq mae. Dawq khoer-aq Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif-eu dawq heudawq-anr aqdui yawmuiq paq-aer haw-awr nae, yawmuiq paq-aer sharnoeq-awr, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu dawq anr-eu mae. Aqgeu jeq anr nga laer nar, yawbae-euq tiqdawq-eu lafkhoer aertaq-euq, mq hawr-eu mir maqsheu le minav-aer dawq. Dawq. Aqdui aqkaq dawq nae ya aer nar, yawf-awr ya ghovshaw ni ya aer nar, dawq-aq Miqyaer pyeuf-awr Miqyaer-aq dawq pyeuf mae. Dawq-aq Miqyaer pyeuf-awr Miqyaer-aq dawq pyeuf-eu mae. Teu-eu baqdanae Miqyaer laer aer-eu heu-aq, dawq-euq lafkhoer nae dovlar-euq taef-aer maqngeur. Mq hawr-eu mir maqsheu le-euq minav-aer, Miqyaer-euq dawq mirtsaq khoertav javluf-aer dawq khoer-euq baqdanae, iqnan mq hawr-eu mir jawrlar javlar-euq uqtaf, iqnan aqdui-euq myavmawr luf-eu sanqlanq dmr ghaq dawqtawvluf jawrlar javlar mae. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif-euq dawqkawq heudeuq-anr aqdui aqjox yamawr nga laer aer ngae tiqjawr-aq, gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif-euq dawqkawq-euq garkawv iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae, sharsawr paq-aer ghae, arlawq heulof-aer jav mae. Aqjeq jav nga. Tiq, mq hawr-eu mir maqsheu le minav-aer, mq hawr-eu mir maqsheu le minav-aer dawq jawr-eu mae. Dawq khoer javluf mae, jawr-eu laer-aq jav mae laer-aq, mq hawr-eu mir maqsheu le minav-aer dawq khoer javluf mae. Nyiq dawq tiqdawq, dawq khoer Miqyaer naeq-aer jawr-euq mae. Smr dawq tiqdawq, dawq khoer-aq Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae mirtsaq-euq khoertav aqduimaf yawdaef daefluf-eu aryamq heuyamq-eu lafkhoer, arcuif heucuif, arlaw heulaw-euq lafkhoer, aqdui jawrluf ngae, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq navni gaq nga. Aqyawf-euq dawq baqdanae jawrlar javlar-euq lof-aer, iqnan aqyawf-euq dawq heu-anr ghoe-awr nae tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef nyani, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr zmq nyani, Miqyaer aqyawf nae aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu huiqdui dui-eu Miqyaer-euq dawq pyeuf gar yamawr mae. Teumirnae dawq khoer-anr Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax, Miqyaer nae aqyawf nae dzaqtaq-euq dawq, iqnan mirtsaq khoertav jav-eu mir-aer, uqshoe baw uqdzan taq lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer maqya ghaeni yanr-awq. Iqnan mirtsaq-euq khoertav yawdaef daefluf-eu aqjox daefluf nga laer aer ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-euq dawq iqnan aqdui jawrgar javle-awr, Miqyaer-euq dawq khoer iqnan aqdui-anr dawq ngaeqcawq luf mae. Miqyaer-euq dawq khoer iqnan mirtsaq khoertav javle-awr, mirtsaq khoertav jawrle-awr, Miqyaer-euq dawq khoer iqnan aqdui-anr dawq ngaeqcawq luf mae. Aerkhawf, aqyawf aqdui-anr ngaeqcawq luf-eu dawq khoerdeuq-anr aqdui maqnarhaq geuf-a, maqjan-a. Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 12, yawzaq 25 lafkhoer aertaq. Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 12, yawzaq 25 lafkhoer aertaq-eu, nawmaf-anr ngaeqcawq luf-eu ghaq-euq dawq-anr maqnarhaq-aer maqya ghaeni yanr-awq. Mirtsaq heu-euq khoertav Miqyaer-euq dawq bingaeq le-euq ghaq-anr maqnar hageuf-eu tsawrhaq deuq khawf maqdzeur-ir nya-a. Mqtav nae dawq ngaeqlef-eu ghaq-euq dawq-anr aqdui maqnar hageuf nar, aqjox-aer par dzeur-ir nya nmr. Jarlif-eu dawq-eu buq-ir-eu jeq, shir-eu jeq-anr nae buq-ir-eu, shir-eu jeq laer aer teu-aq, aqdui-euq siqsaq jir ghawrmawr shir-eu maqngeur. Saflar-euq ghawrmawr yashir-eu jeq-anr nae aqdui buq-ir nyani, Miqyaer-euq dawq mirtsaq khoertav oe-euq mae. Daef-eu jeq zanya ni, Yeqsur Kali oe-awr dawq ngaeqle-euq mae. Arhuba-euq aqdui-euq poeqpiq deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lawr-eu saer-eu lafkhoer nae yawdaef daef yaf-euq mae. Lawr-eu jeq-eu baqdanae tsawrhaqzaq yabuq-ir taef-a. Lawr-eu jeq-eu baqdanae iqnan aqdui maqshir-aer yadzeur-ir taef-a. Lawr-eu jeq-eu baqdanae aqdui yadaef taef-a. Heulof-aer taef-aer aqdui-euq uqduq-ir nuiq lafkhoer anr yaf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoerlof-aer maqngeur nga. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer iqnan aqduimaf-anr aernaeq laf-eu aqjeq laer aer nga. Heqbyaer yawhuiq 12 yawzaq 25 lafkhoer, nawmaf-anr ngaeqcawq luf-eu ghaq, nawmaf-anr ngaeqcawq luf-eu aqsurghaq, iqnan aqdui-anr ngaeqcawq luf-eu aqsurghaq, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, iqbax-euq baqdanae shir-eu jeq-anr yadaq yakamq-awr, iqbax-euq lafkhoer shirler luf ngae, iqbax nae lafkhoer nae maqya shirni, iqnan aqdui iqbax-euq lafkhoer yadaq yakamq luf ngae, khoer-euq lafkhoer aqdui maqya daq maqya kamq ni, Miqyaer-euq dawq iqnan mirtsaq khoertav oekeuv mae, mirtsaq khoertav jawrle mae. Teubaqda nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq iqnan aqduimaf aqjeq laer aernaeq-a, Heqbyaer sanqbof lafkhoer 12, 25-aer, nawmaf-anr ngaeqcawq luf-eu ghaq, Nawmaf-anr ngaeqcawq luf-eu aqsurghaq, tov mar Yeqsur Kali-euq dawq maqya gaqnya tawr, aerlawq, Miqyaer-euq dawq maqya gaqnya tawr. Aqyawf khaqmae lafkhoer nae dovle-euq dawq yagaq lawnmr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Morseq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer jawrluf-eu zaqkhav geufluf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr sheuqdov laf-ir ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Morseq-anr heulof-aer naeq mae, Nawq-euq dawq maqngeur, Miqyaer-euq dawq ngamaf-anr bi gaq naeqlaf-awq. Nawr ngaeq gar taef ngamaf yagaq-eu maqngeur, aqdir aqmar Miqyaer-euq khaqmae lafkhoer nae dovle-euq dawq ngamaf-anr bi gaq naeqlaf-awq laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Morseq-anr aernaeq mae. Aerkhawf, Morseq aer-eu, Miqyaer-euq dawq-anr nawmaf maqya gaq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui yagaq le laer ngeur nar, mqjeq cawqtaev-euq tersar dur mae. Morseq aer, teumirnae, iqnan Miqyaer-euq dawq laer-aq, Miqyaer-euq danzar dawq-anr ngaeqluf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Jarlif dawq ngaeqluf-eu tsawrhaq, khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer-euq dawq ngaeqluf mae. Teu baqdanae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-aq, mqtav aqda-euq dawq ngaeq-eu gharduq oe-euq mae. Teumirnae Jarlif-eu dawq heudawq lafkhoer, nawmaf-anr ngaeqcawq luf-eu ghaq-euq dawq-anr maqnarhaq-aer maqya ghaeni yanr-awq. Miqyaer-euq Jarlif-euq dawqkawq mirtsaq khoertav tiqjeq mq hawr-eu mir maqseuqle minav javluf-eu dawq khoer deuq-anr aqdui maqnarhaq-aer maqya ghaeni yanr-awq. Heu yawbae tiqdawq lafkhoer aertaq-euq Heqbyaer sanqbof lafkhoer nyiq dawq tiqdawq, mirtsaq-euq khoertav Miqyaer-euq dawq bingaeq le-euq ghaq-anr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq deuq khawf maqdzeur-ir nya. Buq-ir-eu jeq, law-ir-eu jeq, bifnaeq le-euq ngaeq le-euq Yeqsur Kali-euq dawq-anr, Miqyaer-euq Jarlif-eu lafkhoer boftaq-euq dawq-anr, iqnan aqdui maqnarhaq geuf nar, aqjox janr nae buq-ir nya nmr, aqjox janr nae dzeur-ir nya nmr. Lawr-eu saer-eu jeq-eu baqdanae maqdzeur-ir nya, maqbuq-ir nya-eu mir Yeqsur Kali ya oe-euq mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq iqnan aqdui marjawv ni aernaeq laf-eu lof-aer, iqnan aqdui Miqyaer-euq dawqkawq deuq-anr paq narhaq geuf kar-eu. Jarlif-eu lafkhoer dawrcoeni aertaq-eu lof-aer, mirtsaq heu-euq khoertav Miqyaer-euq dawq bingaeq le-euq ghaq-anr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq deuq khawf maqdzeur-ir nya-a. Mqtav nae dawq ngaeqlef-eu ghaq-euq dawq-anr aqdui maqnarhaq geuf nar, aqjox-aer par dzeur-ir nya nmr. Heu-aq smr dawq tiqdawq maqdzeur-ir nya, bibuq-ir-eu garma-anr sheuqghae naeq-eu, bidzeur-ir garma-anr sheuqghae naeq-eu, yawjeq majeq aqdui ghovshaw nyani ya aer nar, garma teukanr taq-ir de. Garma teukanr-aq maqir nya. Aqjeq mirnae aernar, aqdui lawqliq tae-anr nae ya can garma teukanr garjawq maqdanr tawf-a. Maqngeur nar, garjawq danr-eu gar nae iqnymr-aq gacaev taq nga. Aerkhawf, gacaev taq nga laer aer-eu khawf, nawr laejae-awr ir le laer ngeur nar, khoergar ya ir danq. Jar-iq laejae nae par ir ma laer ngeur nar, khoergar ya ga saef-a. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur Kali-anr aqdui jan-awr, Yeqsur Kali nae aertaq-euq dawq-eu maeqnan aqdui cantae nar, Miqyaer-euq lafkhoer daef-eu jeq aqdir za mae. Aerkhawf, iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq yawdaef daefluf-eu mqtav-euq dawq laer aer-eu, Miqyaer jawrgar javluf-eu dawq laer aer-eu heudeuq-anr aqdui cantae-awr nae daefluf-eu tsawrhaq deuq maqmyaq, maqmyaq-a. Aqjeq mirnae maqmyaq nga laer aernar, Miqyaer-euq Jarlif-eu lafkhoer boftaq-euq Miqyaer-euq dawq heudeuq-anr maqmar-eu mirnae, maqjan coer-eu nuima anr-eu mirnae, iqnan aqdui yawdaef daef-eu gharduq daeflaeq luf mae. Aqjeq mirnae daeflaeq nga, maqnarhaq-euq, maqnarhaq-euq mirnae, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr aqdui maqza nya law hawr nga. Iqnan khawf maqnarhaq nar maqza nya. Teumirnae Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer, mqtav nae dawq ngaeqlef-eu ghaq-euq dawq-anr aqdui maqnarhaq geuf nar, aqjox-aer par dzeur-ir nya nmr. Mqtav-euq dawq, mqtav sheuqghae naeqlaf-eu ghaq-euq dawq, iqnan aqdui maqnarhaq geuf nar, aqjox-aer par dzeur-ir nya nmr. Yawf-awq-aer, Yeqsur Kali iqnan aqduimaf-anr Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-aer zanya ni gharduq aqjeq aernaeq laf nga laer aernar, Yeqsur Kali aer-eu, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 6 heu yawf-awr ghovshaw nyani aer ma. Torma-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ngar-aq garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq Aqda jawrgar maqle keuv nya. Heu-aq yawf-awq-aer, arlawr uqshoe Miqyaer-euq dawq-anr maqya, maqnarhaq-aer maqya ghaeni yanr laer aer-eu dawq-anr tafler-awr nae, iqnan aqdui oeka luf ngae, aqdui dzawluf ngae, Yeqsur Kali aqyawf-euq ghawrmawr dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer dzaw-eu dawq khoer-aq Miqyaer mae laer, Miqyaer pyeuf-eu mae laer Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1 lafkhoer aertaq-euq dawq-anr ghoe-awr nae, iqnan aqdui Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 25-anr ngaeq-eu lof-aer hawr-eu Yeqsur Kali aqyawf nae marmar ni ngaeqtaq-euq dawq heulof-aer aertaq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar. Haeq heu mir-aer, iqnan Yeqsur Kali mqtav jawr-eu khawf mirtsaq khoertav oe-awr, dawq khoer iqnan aqdui jawrgar oekeuv-awr aqyawf ngaeqle-euq khawf, tsawrhaqzaq maqjan. Jarlif-eu hmq-anr aqduimaf cawqtoeq cawqdav-aer haw ngae, lafov laftav-aer haw ngae, ghawqmya pov aqyawf-euq zaqlanr pyeuf-eu deuq khawf, Yeqsur Kali aernaeq mae. Nawr aqsurghaq te? Yeqsur Kali-anr narhaq mawf. Yeqsur Kali aer, Ngar-aq mqtav nae oe-euq ma. Yeqsur Kali aer, Ngar-aq mqtav nae oe ma. Ngar-aq garma pyeuf ma. Ngar-aq Aqda jawrgar nae oe-euq ma. Mqtav, mqtav Aqda jawrgar nae oe-euq ma. Teumirnae mqtav le-eu gharduq-aq, ngar ma garma. Khoergar nae oe-euq tsawrhaq, yawawq ya nae khoergar nae oe-euq tsawrhaq khoerghaq aqdui-anr sheuq-eu nae ir ngae, aqdui tiqjeq khanqlan khar maqza. Khoeruqtaf aqdui-anr sheuqghae luf-eu khoergar-euq yawduq baw yawcir baw tsawrhaq khoerghaq-euq maeqnan, aqdui nuima zifdan ni taq-awr ir ghae ngae, aqdui tiqjeq khanqlan khar maqza. Aerkhawf aqdui paqma maqtaq ni, khoerghaq-euq dawq-anr maqnarhaq ni iqnan aqdui can ngaq de laer ngeur-eu nar, aqdui-aq, garbanq banq-awr irbyov ghae-awr yashaq taef-a. Gaq yaeq nyir deuq-or, teumirnae Yeqsur Kali mqtav nae oe-euq mae, Aqda jawr-eu gar. Mqtav nae oe-euq mae, Aqda jawr-eu gar nae. Aqda nae khaerghae lef-eu mae, mirtsaq khoertav tsawrhaq yabuq-ir nyani. Aqda nae khaerghae lef-eu mae, aqyawf-euq dawq yagaq ni. Teumirnae aqyawf-euq dawq, mqtav-euq dawq bingaeq le-eu laer Yeqsur Kali-anr mirtsaq khoertav bi-awr nae bingaeq le-euq khawf, tsawrhaqzaq deuq maqjan. Haeq iqnymr uqshoe guidzer yaf-euq Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer aertaq, Ngar-aq garma pyeuf-eu ma, yawtsaq yawdawr jeq-awr saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma laer Yeqsur Kali aer-eu khawf, aqdir ngeur mae lor laer aqdui-euq nuima-euq lafkhoer nuinoeq anr-eu mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, aqjox janr nae buq-ir nya nmr laer aer nga. Mqtav nae oe-euq ghaq-euq dawq-anr aqdui maqnarhaq nar, aqjox janr nae buq-ir nya nmr, aqjox janr nae dzeur nya nmr. Iqnan aqdui-anr dawq khoerdeuq-anr maqbi narhaq ni, lavbanq luf-eu lavcoeq luf-eu, Yeqsur Kali-euq jeqhu nae oe-euq saqdaq. Teumirnae Yeqsur Kali-aer, ngaq-euq jeqhu nae oe-euq tsawrhaq deuq-aq, khoeq-awr saef-awr lavcawv laer oe-euq mae. Iqnan Miqyaer-euq dawq heudeuq-anr maqbi narhaq ni, aerlawq aqdui nae-eu tsersiq byav ghae-anr bidzaq-eu lof-aer, yaciv-anr byavnaeq-aer bidzaq-eu lof-aer, maqngeur nar garma-anr aqdui siqyoeq siq-aer bi ga-ir-awr, khoertav zaw-a jir deuq gale gale-aer dzaq-eu lof-aer, iqnan Miqyaer-euq dawq heudeuq-anr aqdui-euq nuinoeq nuima lafkhoer maqbi anr-aer, aqdui-euq uqduq irnmq lafkhoer maqbi anr-aer, bi yurdzae-eu laer aqdui-anr lavbanq-eu jeq bidov lar-euq saqdaq. Khoer-euq dawq-eu maeqnan iqnan aqdui cantae luf mae. Khoer-euq maeqnan iqnan aqdui cantae luf mae. Ngeur-eu jeq-anr khawf maqngeur-eu jeq lavpyeuf-awr, maqngeur-eu jeq-anr ngeur-eu jeq lavpyeuf-eu saqdaq jawrluf mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, Yeqsur Kali nae aertaq-euq, Miqyaer nae aertaq-euq, Miqyaer-euq Jarlif-euq dawqkawq-eu lafkhoer aqdui yawdaef daef-eu gharduq ghaq baqduq ghawqmyani jav gar mawrlar mae. Teumirnae Yeqsur Kali Tormav-anr aernaeq, Tormav maqjan, mqtav-euq mirkhanq garkawv janaeq khawf maqjan. Maqjan-eu mirnae, Yeqsur Kali Tormav marjawv ni ngaeqnaeq dawq mae. Ngar-aq garma pyeuf ma, mqtav-euq mirkhanq-euq garma. Teumirnae yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef jeq khawf ngeur ma, ngar-aq yawtsaq yawdawr ma laer aermawf nga Yeqsur Kali. Teumirnae ngaq-anr maqghoe nar, Aqda jawrgar tiq ghaq maqle nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer-euq Jarlif-euq dawqkawq lafkhoer ngaeqtaq-eu marjeuv ni ghae-eu dawq heudeuq-anr iqnan aqdui ghoe-awr nae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui yawdaef daef kar-eu. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer taqghae, Miqyaer-euq Jarlif maeqnaeq laf-eu jeq-anr aqdui maqdzawgeuf-aer taqbyaer laer, iqnan ghaq bifnaeq mawf mir-a. Gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan arsaq saqler-eu lafkhoer heulof-aer ghaq bifnaeq, dzawgeuf paq-aer ghae smrdawq aer ma lawq. Dzawgeuf paq-aer ghae smrdawq heu lafkhoer aqjeq aer nga laer nar, Miqyaer-euq dawq laer aer-eu-aq, mq hawr-eu mir maqseu le-euq minav-aer javluf mae. Mq hawr-eu mir maqseu le-euq minav-aer javluf mae. Nyiq dawq tiqdawq ya aer-euq ngeur nar, mqtav nae oe-euq ghaq-euq dawq-anr aqdui narhaq geuf kar-eu. Mqtav nae oe-euq ghaq-euq dawq-anr aqdui narhaq geuf kar-eu. Smrdawq tiqdawq, aqdir aqmar Yeqsur-aq, mqtav nae oe-euq ghaq pyeuf-awr, aqyawf-aq, aqdui-anr mqtav-euq mirkhanq lafkhoer sheuqghae lef-eu, sheuqur lef-eu, aqyawf-euq dawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqghae naeq-awr sheuqur lef-eu garma pyeuf ma laer aqyawf-euq khaqmae lafkhoer nae sarkir kamq-eu dawq ngaeqtaq mae. Teumirnae dawq heu smrdawq-anr iqnan aqdui dzawgeuf-awr nae arsaq saqyaf ma. Yagaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu tsawrhaq nae noeq ngae maqdov-eu laqkhaq caer-awr nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.